Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa azwala adamana wa bihi syekhuna al-Fatihah. Arada alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا لابدين وظهرت زاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. قال مطرب ككل الناس أحمق فيما بينه وبين ربه إلا أن بعض الناس أقل حماقة من بعض. وقال ابن عمر في حديث طويل حتى ترى الناس كلهم حمقى في ذات الله تعالى. Jadi kita membalas dengan jawaban ya ahmak, wahai orang bodoh. Itu kada dusta, karena manusia itu memang bodoh. Dan Ibnu Umar pun berkata, bahkan kebodohan yang kada kawa dihilangkan yaitu fi dzatillahi ta'ala, mengetahui zatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kan? Kayak apa aja alimnya, pintarnya kita bungul tentang kayak apa gerang Allah Ta'ala tuh. Nah jadi amun disambat orang bungul, orang tuh kada berdusta juga. Bujur aja dah, kada salah. Karena kita ini lawan Tuhan, kayak apa Tuhan tuh kada kawa tahu. Karena Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Dari karena itu Allah itu dikatakan sirrun, rahasia. Dari karena itu la ya'lamullaha illallahu, kada danang tahunya kayak apa gerang Allah itu nah kecuali Allah juga. Iya kan? Nah jadi seberataan kita bungul, bahkan dengan bungul itu dengan bepadah kada tahu teh kayak apa gerang Allah Ta'ala tuh jar. Pokoknya nang tahu kayak apanya tuh Allah Ta'ala juga itu nang wujud. Nah jadi kebungulan kita tuh kalau dihapus pintangan situ, malah dilarang keras kita usahakan berpikir untuk memikirkan kayak apa Allah itu nah. Karena kita kada sanggup dan kada sampai ke situ akal menembus. Ya kan? Itu yang disebut dengan al-idrak, al-ajzu anil idraki idrakun. Mengaku kada kawa mengetahui itu nang bujur. Amun bepadah kaini Tuhan, kaini Tuhan, nah itu nang luput. Bepadah kada tahu itu nang bujur. Sudah kita terangkan bahwa setelah tuntung mengaji, Allah itu kita kada tahu kayak apanya tuh nak kada tahu. Lalu dingarani Allah tadi sirrun, dingarani Allah tadi rahasia. Imbah itu nang lainnya lagi kada ada nang tahunya Allah kecuali Allah juga. Selesai sepak.
Lalu Allah Ta'ala tadi hendak menampaikan kisah dirinya. Allah tadi hendak menampaikan di mana ngaran hendak dalam iradat, ngarannya dalam iradat. Nah, tauhid sifat 20 ya kan? Iradat itu beisi gawian, ngarannya ta'alluq, memutusakan, itu ta'alluq ngarannya. Nah, putusannya ialah tanjizi, artinya beputus, bepasti antara dua, boleh sugih boleh miskin, itu balung tanjizi. Kalau boleh sugih boleh miskin, ngarannya suluhi. Nah, ngarannya tak. Jadi orang tuh ditakdirakan sugih boleh, ditakdirakan miskin boleh, ngarannya suluhi. Suluhi artinya saraba boleh, boleh sugih ditakdirakan, boleh miskin. Allah tuh kayak itu memilih neng nikah Tuhan, memilih nikah Tuhan. Boleh ngarannya Tuhan tadi, boleh memilih nini, boleh memilih nini, ngarannya suluhi. Babila Tuhan kawa boleh memilih tuh, babila kodim kadahannya raja sebaharian sudah sebebas itu Tuhan, artinya boleh memilih nini, boleh memilih nini. Kebebasan Allah boleh memilih nina antara dua nih, babila kodim, lalu dingarani suluhi kodim ya. Iradat tadi pulang baisi pulang tanjizi, antara ini dipilih sebuting. Nah, Tuhan memilih sebuting tadi ngarannya tanjizi. Babila Tuhan memutusakannya nang a ya Tuhan, atau sugih ya Tuhan, kodim. Nah, lalu ta'alluq iradat tanjizi kodim. Nah, belajaran sifat 20 nih. Ada buah nikam alim sudah, tuntung sudah sifat 20. Paham nggak? Dingaranilah iradat tadi. Baluman ada makhluk balum lagi, sikung ngikung ada makhluk lagi. Ini kisah Tuhan aja hanyar. Bakahandak sidin tadi bakahandak apa? Kahandak sidin a misalnya. Nah, sidin mahandaki a, asalnya boleh a, boleh b, boleh b, boleh a, ngarannya suluhi. Nah, imbah diputusakan sidin a, ngarannya tanjizi. Tanjizinya babila gerang Tuhan memutusakan tadi kodim kadaba awal. Dingaranilah putusan Tuhan ini dengan sebutan qadha. Nah, paham gak? Ulanglah supaya jelas nih. Jadi kada salah. Jadi Tuhan sudah menghendaki dan menentukan apa yang akan terjadi. Ngaran putusan tadi qadha. Qadha ngarannya. Lalu para sahabat menasehati, idza dzakartumul qadha'a faskutu. Nah, utak kita manusia ini kan wajar-wajar. Ada kadang-kadang menurut kita ya bingung lah. Satu, Allah sudah menentukan jodoh, Allah sudah menentukan umur. Itu bagian dari yang semua yang ada, kada empat itu aja bang, semuanyaan sudah di dalam tanjizi kodim sudah. Utak kita ini kan pasti wajar-wajar, justru itu harus belajar. Jodoh, umur,
rezeki sebertana, pokoknya sudah digarisakan Tuhan. Sampai mati beriman dan kafir sudah. Nah, pertanyaan kita tuh kan kadang-kadang, kalau Allah menentuakan undang miskin, kenapa disuruh begawi? Wajar-wajar kan betakon nggak itu? Maka sudah digarisakan hidup undani orang miskin, kasing duitan. Kenapa jadi disuruh begawi itu disuruh? Nah, satu jawabannya, Tuhan hendak melihat ya kah di usaha dan di ikhtiar diri kita waktu disuruh gawe Tuhan. Maasih kada seandainya dipadahkan Tuhan nyawani miskin bungulai garisan hidup nyawa miskin, tapi kalau nyawa unda suruh begawi mau kada urang nang cinta lawan Tuhan kada peduli ujung kesah nang inya pikirakan unda disuruh. Hikmatnya hikmatnya nang kedua, pertanyaan kita tadi, miskin garisan kenapa disuruh? Jawabannya, idza dzakartumul qadha'a faskutu. Qur'annya la yus'alu amma yaf'alu. Jawabannya, kita jangan banyak tanya. Nah itu jawabannya. Jangan banyak kenapa, ada apa, kita kada mayu utak mikirakan. Terus harus kayak apa supaya ma'amalakan la yus'alu amma yaf'al, jangan ditanya yang digawi Tuhan. Jawabannya, berhusnudzonlah kepada Allah. Apabila kawa berhusnudzon kepada Allah, orang ini kada banyak tanya. Bingung yonda aja. Sugih melahirkan normal, miskin melahirkan operasi. Kada habis pikir ya, jangan dipikirkan. Kan itu jawabannya. Jangan dipikirkan, mbak, supaya jangan berpikiran kayak apa? Husnudzon. Itu titik nih. Kenapa jadi Tuhan tuh orang miskin operasi lahirnya, orang sugih kada operasi, baik aja bertahan selesai. La yus'alu amma yaf'al. Paham nggak? Amun kita berpikir terus pakai pikir akal nih, asa ada cucuk pang, harusnya nang operasi itu nang mana? Nang sugih. Nang normal tuh nang mes. Ini utak kita. Tapi Tuhan beisi sistem dan kehendak yang semenyaan gawian Tuhan itu kita kadang ngerti sambungan dan hubungannya tuh kemana-mana. Nah, menjawab gawian Tuhan tadi yang kita bungol nih, kenapa, ada apa, jawablah dengan ini pasti ada baiknya. Itu aja jawabannya. Ini nih pasti ada baiknya. Bila ikam menjawab sesuatu nang kayak itu, jawaban ikam ini nih pasti ada baiknya. Ikam itu dianggap sudah akrab lawan Tuhan. Karena hanya orang yang dekat dan akrab yang kawat tahu kelakuan orang ini. Allah nih punya kelakuan nang kawa mengerti ini nang parak aja. Nah, supaya terus kawa menjawab, jawabannya dengan husnudzon. Model kita tuh tahu rahasia Tuhan.
model. Padahal modelnya maraba aja. Husnudzon itu kan maraba. Mararaba artinya nih pasti ada baiknya. Jadi jeneng kawan apa gerang baiknya kata Jepang daya. Tapi pasti ada baiknya. Nah, ini yang disebut husnudzon, menempati jawaban. Nang kaya sudah tahu. Kayak model kenal benar lawan Allah tuh orangnya baikan, orangnya Rahman, orangnya Rahim. Padahal sisi nang kita sangka tadi nah baik ya kita takuni orang apa gerang baiknya bingung juga kita. Cuma kuat hati Allah pasti ada baik. Amun ikam terus melanjutkan kebingungan, iya lalu camuk. Kalau menurut seorangnya nang sugih tupang operasi kebelah ya kayak payulah ini mengarasi pikiran seorang nang sugih operasi, nang miskin kada operasi. Nang itu menurut kita baik, kita karasi lalu bingung ay lawan gawian Tuhan. Coba nang dibahas tuh gawian Tuhan kepinggirakan pikiran seorang. Nah, untuk membahas gawian Tuhan berhusnudzon. Sebingung juga bang seorang. Pinamololo aja berusaha sugih. Ada nang beristilah kasing duitan. Logikanya kan nang bujur behimat ini nang sugih, nang ini nang kada sugih. Tapi sebaliknya nang pinamololo aja begawi sugih, nang pinabehimat kada sugih. Pokoknya pasti itu ada bagus. Apakah nah, selama otak kita kayak itu, pertanda kita itu sudah dianggap pinandu. Jangan kehilangan husnudzon. Karena husnudzon menyampaikan seseorang kepada Allah, memarakakan seseorang kepada Allah, mendekatakan seseorang kepada Allah. Bahkan di dalam kitab husnudzon min husnil khatimah. Bila orang pakai itu amalannya hari-hari siang malam pagi sore, alamat orang itu matinya husnul khatimah. Nah, kembali ke tadi. Allah sudah menggariskan, menentukan. Nah, ujar Tuhan, unda bakahandak, kahandak unda maolah ngarannya makhluk minta yalah, maka begawilah kudrat. Iya jar tauhid bata'alluq. Nah si kudrat nih, kudrat nih bata'alluq artinya begawi. Nah kuasa Allah ma'adaakan maniadaakan, itu kuasa Tuhan. Tuhan tuh kuasa, ma'adaakan kuasa, maniadaakan kuasa. Kebisaan di bahasa ulun, kebisaan kudrat itu ma'adaakan maniadaakan, boleh ma'adaakan, boleh maniadaakan. Berarti kalau kudrat tadi beisi, kudrat tadi beisi kebisaan, beisi kebisaan. Apa kebisaan kudrat? Boleh ma'adaakan, boleh meniadakan. Beisi kudrat tadi itu ngarannya kudrat nang beisi kebisaan ma'adaakan dan meniadakan, ngarannya suluhi. Belum megawi, belum, cuma sudah beisi, sudah si kudratnya beisi. Apa beisi? Kebisaan. Apa bisanya kudrat? Ma'adaakan kawa, meniadakan kawa. Padahal belum lagi begawi, belum begawi lagi, cuma bisa begawi, bisa ada. Babila sidin beisi kebisaan ini nah,
Beisi kebisaan nang boleh maadakan, boleh meniadakan. Beisinya nih babila qadim dingaranilah suluhi qadim. Nah, jelas kah? Jelas kah? Kudrat itu beisi kebisaan. Kebisaan kudrat napa maada akan kawa maniadakan kawa balum begawi balum ranai jahanyar ranai mintuna balum lagi begawi hatan ranai itu Allah nang beisi kudrat tadi beisi sudah apa beisi kebisaan apa kebisaan kudrat maada akan kawa sidin maniadakan kawa padahal balum lagi begawi nah ngarannya kebisaan itu suluhi. Babila Tuhan beisi suluhi nang kebisaan tadi toh qadim lalu dingaranilah ta'alluq kudrat yang pertama ngarannya suluhi qadim. Dua, jamnya tiba sampai masa dan waktunya digerakkan Tuhan. Asalnya tangan konena boleh bergerak, boleh berdiam. Digerakkan boleh, didiamakan boleh. Kudrat bisa, menggerakkan bisa, mendiamakan bisa. Nah, waktu menggerakkan dan mendiamakan ini belum lagi bergerak tangan konena. Misalnya jam 9 putusan, sebelum jam 9 kudrat tuh bisa dah. Ada sudah kebisaan. Nah, bisa tuh ada sudah bisa supaya nyaman aja contoh nah. Ikam tuh bisa sudah bolah anak tapi belum memacul selawar jadi bisa sudah bisa di awak ini bisa ngarannya suluhi. Pas jam 9 digerakkan oleh kudrat asal boleh menggerakkan boleh mendiamakan diambilnya sebuting yaitu menggerakkan ngarannya Tuhan menggawi sebuting di antara dua tadi sebuting digawi Tuhan ngarannya tanjizi. Babila Tuhan mentanjizi menggawiakan menggerakkan tangan kunina babila hadis hanyaram ngarannya baharu hanyaram Tuhan menggawiakan lalu ta'alluq kudrat tanjizi hadis kan kayak ini nah bergeraklah nah ini ngarannya asal benda ini boleh bergerak boleh berdiam lalu pang digerakkan Tuhan nah digerakkan ngarannya tanjizi. Babila Tuhan menggerakkan hadis hanyaran arti hanyaran tuh baharu nah sebelumnya kan ada bergerak nah sekarang tanjizi hadis nah tanjizi hadis nah lampu menyala tanjizi hadis kolom mikrofon berbunyi tanjizi hadis nih meja berdiam tanjizi hadis kitab berdiam tanjizi hadis ngarannya qadar ngarannya nih nah qadar ngarannya jadi lampu menyala nih qadar meja berdiam nih qadar mikrofon berbunyi saat qadar apa arti qadar gawian kudrat tanjizi hadis cocok sesuai dengan gawian iradat yang telah menentukan jam sekian kayak ini kejadiannya. Jadi si kudrat tadi cocok lawan iradat ngarannya qadar cocok lawan qada. Wajiblah kita beriman dengan qada dan qadar bahwa qada dan qadar itu dari Allah yaitu dari iradat dan dari kudrat Allah. Mudahan paham jelas sejaklah mun bebuhan pondokan ini kira lakas sajanya memaham anu mendusur aja tah nang sakit nih dasar rumah pondokan
Saya diulang-ulang dulu begamat menerangkan dan menjelaskan. Nah, lalu kesimpulan dalam kitab kan wajib beriman, percaya dan yakin bahwa qada dan qadar datang dari Allah. Allah hendak baulah makhluk, baulah dicungulakan makhluk. Ada kada makhluk tuh? Adalah mencungul. Ini jaka asal nih. Ini buku nih tang cungulakan Tuhan. Asalnya kadada, mbah tuh diulah Tuhan ngarannya makhluk nih ada. Nah, adanya makhluk ini, makhluk nih nah ada cungul, cungul. Adanya makhluk lain makhluknya, adanya cungulnya, nampaknya, nyatanya, itulah kisah Allah yang dikehendaki oleh Allah, bahwa Tuhan mengesahkan Allah itu ada. Buktinya ada, makhluk nipang ada. Adanya makhluk ini menunjuk kepada Allah. Nah, itu aja sudah. Ini apa artinya ini? Tutup apa? Tutup cangkir. Tutup cangkir ini bisi panah. Panahnya tuh menunjuk ke Allah. Panahnya ini menunjuk ke Allah. Tidak ada panah itu menunjuk ke dirinya. Sebukuan tutup cangkir ini menunjuk sebukuan ini kepada Allah. Berarti tutup cangkir ini adalah mengesahkan Allah, bukan tutup cangkir ini mengesahkan dirinya. Dirinya ini diadakan, diciptakan mengesahkan Allahnya, bukan tutup cangkir. Itu yang dimaksud. Tuhan tuh jadi begawi itu kenapa, ada apa? Nah, rahasia Tuhan begawi, Tuhan hendak betampai. Maksudnya Tuhan hendak betampai bahwa awakku ini panahnya ke Allah, tanganku ini panahnya ke Allah. Itu artinya awakku ini dijadikan, rahasia awakku dijadikan ini apa? Menunjuk kepada Allah. Artinya awakku ini mengesahkan tentang Allah. Artinya Allah menggawi anak awakku ini adalah Allah hendak bekesah dirinya. Itu sirrul af'al, rahasia gawian alam semesta. Rahasianya adalah Allah. Hanya apalagi mudah paham. Rahasia tuh maksud, yalah maksudnya tuh nah, arahnya tuh nak kemana? Kayak ikam juga ledeng kada jalan kada di sini. Maksudnya tuh kada sing keluaran banyu kopi. Belang sudah setengah jam. Pandirnya kan lalu menyinggung nih. Napa pandir? Kada jalan ke ledeng di sini ya. Maksudnya apa tuh? Surumi kok. Nah, awak kok ini kisah, ini pandiran. Maksudnya nih kemana? Nah minto, maksudnya nih nak kemana? Ke Allah. Allah itu ada. Mana? Ceritanya di alam semesta. Awak ikam semenyaan panahnya ke situ. Nah, kalau semenyaan awak ini panahnya kepada Allah, berarti alam semesta ini, alam semesta nih adalah kisah Allah. Nah, kita ini terdahulu singgah di kisah alam, lalu kada sawat mengesahkan Allah, teulak-ulak di alam sini ja. Harusnya awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal-awal yang wajib bagi manusia meminandui dan suka mengesahkan Allah. Minandui dulu dan suka ketujuh. Jadi melihat hambal, ingat lawan Allah.
melihat tutup cangkir menuju kepada Allah. Modelnya otomatis. Nah, berarti semenyaan alam ini kenapa gerang jadi diulah? Oh, ternyata jadi diulah sirrulnya, rahasianya adalah Allah. Itu aja rahasianya. Oleh karena itu sirrul alam Allah. Momen sawat kada paham ini makan gogodoh dulu tuh nanti luar. Ya. Jadi mbah melihati kitab maksudnya nang dicari. Kitab ini kan luarnya, nang dalamnya, nang maksudnya, nang tujuannya nang diudehe. Nah, tujuannya, maksudnya, dalamnya, melihat langit, melihat bintang, melihat bulan, semua menunjuk dilalah ilallah, kepada Allah. Nah, berarti Tuhan jadi beolah nih. Tuhan nih jadi beolah. Kenapa gerang? Kenapanya ialah karena Tuhan hendak mengesahkan dirinya. Titik, lain pada itu kata. Paham ya? Jelas ya? Kalau semenyaan ini kisah Allah, semenyaan ini cerita tentang Allah, Allah tuh sugih, kaya, kuasa, sebertane, nampak di alam nenek. Maka orang yang sudah paham, mengerti dengan keterangan ini, ngarannya fana pada ilmu. Bila diamalkannya, dipraktekkannya hingga mata hatinya hanya memandang itu tadi, ngarannya fana yang dimaksud dengan fana dalam kitab itu. Kalau paham aja, pananya fil ilmi, belum pana bujuran lagi. Nah, mudahan yo nang anum-anuman nih paham nah. Iyalah. Mudahan paham. Jadi kan orang bolah wadai kararaban bola tuntung bolah itu kan menunjuk bahwa nang ampun ulahan hebat minta olah. Jadi nampak kelihatannya di mana? Di ulahan sidin tuh. Napa ulahan sidin? Kararaban. Jadi sirrul kararaban ya sidin. Nah, minto ya kan sirrul kararaban. Oke, betul. Artinya kenapa gerang kararaban ini ada? Karena sidin hebat, karena sidin harak, karena sidin luar biasa. Kararaban ada, berarti adanya kararaban ini apa gerang sirnya? Karena sidin. Maka dinamailah rahasia kararaban itu ya orangnya. Nah, mudahan paham ya. Menguyak sedikit dah, terlalu kuyak kena berdarah. Supaya paham itu aja dulu tah. Nanang kita cari ini sir ini. Nah, jadi sir itu tetap sir. Cuma kelihatan sir itu, nampak sir itu, jelas sir itu di alam semesta ini. Nampak banget, nampak sudah. Waktu kararaban belum mencungol, belum nampak lagi. Nah, belum, arti belum bagi yang lain. Bagi yang lain, bagi Allah nampak. Ini nang bagi nang lain. Saat kararaban ada, oh kayak ini ke harat ya orangnya. Jaka bejejahit tuh ngorapi jahitan. Benangnya rapi, menjahitnya kada kekidatan, kada kelonggaran. Pas itu berarti baju ini adalah bukan mengesahkan kehebatan baju, bukan. Baju nggak punya kehebatan, baju nggak punya kebesaran. Di baju ini kisah kehebatan tukang jahit, kemuliaan kebesaran tukang jahit. Berarti baju itu
Pakaian itu jelas dan nampak kehebatan tukang jahit. Kehebatan baju Bang kadada kisah. Nah di awak ulun ini seperti baju tadi, bahwa di awak ulun ini panah menunjuk kepada Allah, kehebatan Allah, kebesaran Allah, kemuliaan Allah. Di awak ini enggak ada kisah kebesaran, kehebatan, kemuliaan. Oleh karena itu mari kita masing-masing diri untuk tidak mengakui hebat, tidak mengakui harap, karena panah kada bebulik ke diri, panah bebulik ke nah di mapa lagi ya kah, jelas sudah kah? Jelas saja telah. Nah jadi kita ini pas la haula wala quwata. Jadi baju itu kada ada bisi kisah, semua baju itu kisahnya menunjuk ke tukang jahit. Jelas. Jadi sirrul baju, rahasia baju, yang jadi baju tuh ada kenapa? Kenapanya tuh dingarani rahasia. Kenapa gerang jadi baju ada? Sirrul baju, tukang jahit. Cerita tukang jahit ini rahasia. Lalu kelihatan wah hebat katanya tukang jahitnya jar. Wah harap bener, rapi bener gawiannya, pas di awak unda. Di baju kita memandang, tapi hati kita menceritakan si tukang jahit. Nah minto, paham nggak? Jelaskah? Allah beisi kehendak. Apa kehendak Allah? Kehendak Allah, Allah nenang hendak bahwa kayak itu cara kita mengenal Allah, kayak itu tadi Pak. Diulah baju, kelihatanlah hebatnya tukang jahit. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala bakal hendak. Dengan cara apa? Kita yakin dan kenal pinandu banget Allah, biar kada cara kayak ini kuasa kawa mengenalkan diri kita kepada Allah. Cuma inilah aturan dan kehendak Allah, cara Tuhan mengenalkan kepada kita. Diulahkan sidin mah. Maka dengan sabab makhluk ini kenallah kita dengan Allah Ta'ala. Nampak ceritanya, jelas ceritanya, makhluk yang kita pandang, Allah yang kelihatan. Nah itu aja sudah. Dan itu sudah aturan mulai bahari, tidak akan ada jalan lain selain kayak ini. Kayak ini artinya diulah makhluk. Nah kenallah Allah. Kuntu kanzan makhfiyya, aku rahasia yang tersembunyi. Fa'aradtu an u'rafa fa'ahbabtu an u'rafa, aku kepingin dikenal orang. Fakhalaqtul khalqa, lalu kuulah makhluk. Lalu makhluk semenyaan ini bahan baku dan asal kejadiannya ditanyakan oleh Sayyidina Jabir adalah bahan baku dan asal kejadiannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu fabi Muhammadin, sebab Nabi Muhammad lah kita kenal dengan Allah. Jadi kehebatan Allah itu nampak di diri Nabi Muhammad. Kebesaran Allah itu nampak di diri Nabi Muhammad. Kebungasan Allah itu nampak di diri Nabi Muhammad. Nah, ya kan? Jelas benar. Nah, lalu kita tadi memuji baju ni bagus benar, hebat benar, baju ni rapi benar. Itu sama memuji tukang jahit. Dan kita wajar memuji baju, namun bahasa balaghah yang kita paham, memuji baju sama dengan memuji tukang jahit. Apalagi telah ada SK bertanda tangan resmi dari Allah, man dzakarahu faqad dzakarani wa man ahabbahu faqad ahabbani wa man ata'ahu faqad ata'ani. Ini tanda tangan resmi dari Allah.
Siapa taat kepada Nabi Muhammad sama taat kepada aku. Siapa memuji Nabi Muhammad sama memuji aku. Siapa mencintai Nabi Muhammad sama mencintai aku. Nah, kenapa kisah ke situ tadilah panjang ayat. Ini kisah bungol tadi panglah. Bungol tentang zat Allah. Nah, mudahan bermanfaat. Yalah, mudahan bermanfaat, mudahan berguna. Jelas dulu lah. Nah, tanjizi qadim, suluhi qadim, paham sudah. Wa kadzalika qauluhu ya jahil. Nah, kita nih membalas orang dengan ya jahil kita. Nyembati kita sambati ya jahil. Karena apa jua itu kada kizba, kada berdusta kada. Kenapa? Idma min ahadin illa wa fihi jahlun. Karena setiap orang itu ada jatuh bungolnya. Biar pintar kayak apa, ada jatuh bungolnya. Bulu ketiak berapa jumlahnya? Kada tahu. Ya Allah, bulu hidung kada tahu. Jadi biar orang tuh menyambat kita, bungol, kada perlu tersinggung. Kenapa? Bujur. Nah, ini faqat azahu, tapi bima laisa bikildin. Faqat azahu, inya membalas caci maki orang. Orang menyakitinya dengan ya jahil, inya balas dengan ya jahil, tapi bima laisa bikilbin. Ini kada ada. Bujur. Boleh hukumnya. Boleh. Wa kadzalika qauluhu ya sayyi'al khuluqi wa ya safiqal wajhi wa ya sayyi'al khalqi. Gitu. Salah aku. Wa ya safiqal wajhi wa ya sallaban lil a'radi. Wahai orang nang kada bagus awak, wahai orang nang tipis muha, karas tu tulang nyolong jolah. Wahai orang yang katuju menggaduhi harga diri orang, itu sifat manusia nang normal biasa jatah. Wa kana dzalika fihi, dan nang kita jadi menyambat ke itu karena dzalika fihi, nang kita sambat tu ada di awalnya. Kada berdusta juga kita. Pengoler, kawiannya dasar pengoler. Lalu kita, pengoler, kada berdusta. Kita membalas dengan kalimat, pengoler kita. Ya memang wakana dzalika fihi. Memang inya beisi pengoler. Memang inya beisi nang kada bagus nang kita sambat tadi. Wa kadzalika qauluhu law kana fika hayaun lama takallamta. Jaka nyawa ada beisi supan, nyawa kada bis bapender. Jaka nyawa tuh beisi supan, kada bapender, kada merotet, kada meranyau. Wa ma ahqaraka fi aini bima fa'alta. Uma kada bagus lalu nyawa menurut unda karena nang nyawa gawi bima fa'alta. Wa akhzakallah wa antaqama minka. Bila nyawa menggawi salah, Tuhan hinakan nyawa, Tuhan siksa nyawa. Nah, itu sudah normal. Cuma ujar ulama tetap wal afdalu tarkuhu. Paling tinggi pangkat bilanya orang menyambati jangan dibalas. Amun balas membalas lek Pak, tapi jangan dibalas. Kenapa jadi jangan dibalas? Nah, karena kita kada bisi kisah bapak membalas. Maka tadi sudah di pemulaan tadi. Ya Allah. Mun sawat atau baju dihapak orang timbul baju membalas mustahil. Baju membalas ya Allah mustahil. Jadi mun dihapak orang, dihina orang, kada perlu kita membela diri, kada harus. Baik kita umpat Allah, takutnya Tuhan ulun sambati orang apa nang bujur ulun gawi beranai Tuhan nggih bela Tuhan ngaran. Amun membela diri bongol tambok lalu membela diri, lalu melawanakan diri termasuk hijab yang ada. Karena masih melawanakan diri,
maka makrifat lawan Allah, maka hendak kanal lawan Allah, maka hendak fana lawan Allah, maka hendak kada memandang diri. Kenapa jadi melawan lagi? Kenapa kada bakalah? Kenapa membela? Kenapa melawan akan? Ya karena masih ada hijab kecil lagi di dalam diri. Siapa nang kawa? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Giring aja, giring, kada pernah membela diri. Kenapa? Ya karena walladzi nafsu Muhammad biyadihi. Sidin kadada memandang diri sidin, sidin hanya bulat memandang Allah. Qul Allah, hai kekasihku Muhammad, nyawa pandang unda aja. Thumma dharhum bi khawdihim yal'abun, biarkan mereka kedusah gaduhi mereka, pandang unda aja. Tuh mudahan paham babinian juga, terutama mudahan paham babinian tuh ngarannya makrifat, tuh tauhid tadi tuh. Nah, jadi kam becaramin bebungas-bungas, tentu sudah keingatan Allah. Ya Allah, ya Allah. Seorang ini baju nang dilihat tukang jahit, seorang ini seperti baju, tentunya nang dilihat tukang jahit. Itu aja. Oh, bunga sih ya, kada apa-apa. No, begincu, make up, no bertan asal cocok aja tah. Nya ada jona kada cocok. Artinya biar begincu make up tuh nah kada cocok muha tuh lawan gincu make up tuh nah. Kada sarasi. Lawan begincu make up tuh lawan nang ahlinya pulang. Ya Allah, nang ahlinya tah. Kada nang model bahapal nah. Sulit. Dan bahannya pulang bahan nang halal. Ya Allah, halal itu menurut negara kita yang sudah ditelaah, diteliti oleh MUI. Untuk Allah, kita nang negara kita nih jana. Ya Allah, jadi bila jar MUI halal, halal tak? MUI bertanggung jawab. Nah jadi pakai aja. Amun jar MUI haram, haram tak? Amun jar MUI bingung, jangan diumpati. Artinya dak ma yaribuka ila ma la yaribuk. Udah belum menemukan lagi jarmoy anu gincunin apa bahannya. Nah jangan nukar dulu. Ya Allah, nukar ke Sumba aja. Nah jaga nyata halalnya. Iya kan? Karena kita ini masing-masing ada tugas. Ya Allah, ya kan? Kayak ikam puasa, ya Allah, hendak mana puasa, betakun don dokter. Kalau puasa ini mudorot kada, nah hadangi dulu putusan dokter. Jadi dokter kada apa-apa puasa, jangan dikarasi pian kena bertambah penyakit pian. Nah turuti je dokter. Boleh kada puasa, tapi dikodo bang kena. Kalau nyampang kada kawal lagi, pang mengkodo seumur hidup, garingnya bebanget. Mbak kada kawa mengkodok, bayar dia. Nah, turuti je dokter. Nah menuruti dokter boleh. Nah oleh karena itu kita, negara kita nih yang penting jujur. Jujur itu nomor satu. Karena jujur membawa kepada kebaikan. Ya kan? Itu aja jujur. Ulun datang ke dokter, dokter harus jujur penyakit ulun. Kalau memang selesmaan, padahal selesmaan. Kalau memang jantung, padahal jantung. Kalau memang ginjal, padahal ginjal. Jujur, itu bidang kesehatan. Nah, kalau masih kawa diusahakan melahirkan itu lawan normal, jujur bepada kawa aja tenang aja pian. Ulun pengalaman sudah jadi dokter bahwa bayi ini lahir aja dengan alami. Nah, aja tenang aja. Ada nang laki kesian kujuk rokok ini berapa kali terbalik sudah mengisap. Jujur. Nang tukang bangunannya pembangunan jujur juga. Berapa menu semen, menu batu, menu
anu ini itunya jujur. Nah itu pembangunan, keamanannya jujur juga. Ya Allah, pendidikan, keamanan, kesehatan, nah, ya kan? Harus jujur segala bidang. Jujur dulu, jujur. Bisa jujur ya, jujur. Amun sudah berdusta, nah, lihat ada berdusta. Ini jadi dokter misalnya ada nih, jadi buhan dinas pembangunan apa dinasnya? Yalah, pembangunan yalah. Dinas pendidikan. Nah, pendidikan ya jujur aja, jujur. Jangan berdusta-dusta. Jadi bidang kesehatan, bidang pembangunan, bidang keamanan, bidang pendidikan, nah bersatu, jujur, bagus, lengkap, jujur. Nang kedua, berbuat itu lawan sagan orang, ada sagan seorang, ada sagan orang, berbuat dina sagan orang. Jadi jakannya bidang anu pembangunan nih, ya kah? Bebuat di sagan orang, aspal jalan, berpikir nih supaya mobil nyaman lewat, kendaraan nyaman lewat. Ini hanya 5 hari aspal berubah. Kan berarti mengalihi orang, kasihan berapa ikung tuan guru terpelacong sudah di lubak situ. Nah jadi berbuat nih sagan orang, kayak apa orang nyaman, orang nih nyaman kayak apa, itu jangan dipikirkan. Berbuat sagan orang tadi Pak, sagan orang. Kesehatan sama sagan orang, kayak apa orang nih bujur sehat. Kadang bertambah banget tuh garingnya mbahnya masuk rumah sakit. Sagan orang tadi Pak. Bidang keamanan itu juga bujur-bujur aman, maka bidang keamanan ini misalnya nang buan jaga malam nih bidang keamanan juga lah. Beibadatnya pengoler tapinya menjaga akan kuliling kampung orang beibadatan di kampung situ, inya dapat pahala nang sebertaan baca kakadinya. Ayo kada aman kampung inya ada singa aja kalau masuk ya. Itu bidang keamanan dah. Nang berbuat sagan orang nih orang nang dipikirkan, aku aja kesian mau jaga. Kenapa jadi kayak ini begawi orang. Allah, nyaman orang begawi. Amun berbuat sagan sorang, nah selamat. Berdusta dan berbuat sagan sorang. Ada peduli ya. Apakah aspal tuh penting seorang kacak duit. Nah itu ngarannya berbuat sagan seorang. Amun berbuat sagan murang, nah itu lawan yang terakhir. Kita ini bisi musuh kita itu orang luar kita, luar sana aras itu aja. Itu musuh kita. Musuh kita itu maksiat, diserang orang kita, ditawarkan orang maksiat kita. Nah, ini musuh kita. Nah, bapang kita nih kadada bermusuh. Dari karena itu jangan bakalahi pepadaan kita. Jangan bakalahi dulu merdeka Indonesia dengan berkat kita bersatu melawan musuh. Mau bungul, mau pintar, mau tuha, mau anum, mau laki, mau perempuan, mau siapa aja, mau suku hirang, suku putih, suku pink, suku hijau, suku biru, semuanya suku kadada becakotnya samanyaan bersatu melawan musuh. Oleh karena itu, wahai orang-orang yang berpolitik, wahai orang yang berpartai, musuh kalian bukanlah teman kalian. Semua orang yang ada di Indonesia ini teman bagi kalian. Musuh kalian orang luar, bersatulah. Cari orang yang pantas, yang wajar, yang pas, dan relakan orang yang pas itu. Kalau dilanggar sini misalnya 4 calon imam
Jangan nambah empat nih bermusuh. Jadi mun bermusuh, A menyambat B, B menyambat C, C menyambat D, D menyambat B, bersesambatan. Itu jadi imam kada pantas. Kenapa? Anak haram. Sikong nih, neng ini pulang nang anak haram nih pulang pah neng itu jadi imam, inya di luar bersalawar handap. Bersesambatan. Ini nang dipikirkan langgar nih langgar. Demi langgar dipikir. Mun kada jadi imam, siapa imamnya? Hantu. Nah, aja sudah jadi jenamba empat, kita menggiring alami. Kita berempat teman. Yang penting langgar jangan kemasukan hantu. Harus ada imam, jangan sampai nang jadi imam lufut. Empat ini bisa jadi imam sah dan fasih. Ya walaupun ada kekurangan masing-masing. Nah, jadi jer nang empat, bila nyawa terpilih udah dukung, bila nyawa terpilih udah dukung. Yang penting kita prosedur. Itu cara bersatu. Pas nang dipilih C, wah nomor 3 nih, saya senang dan dukung. Aku di belakangmu. Bila ada musuh, aku di mukamu. Wah, ini kada, sudah jadi basicnya. Empat juga jadi Pak Mom, babayar rokok juhongnya. Kada kaya itu. Langgar kalau kosong, kena nang jadi imam orang kada bisa. Makan dahano di pinggir jalan langgar nih kan, orang nang ke hulu sungai singgah, orang nang ke jalan jauh singgah, nang jadi imam nang Allah Akbarnya hilang. Nih nang jadi imam kan kesian langgar, maka boleh langgar nih berhimat, bacari sumbangan luar biasa, sedangkan langgar kada digaduh. Nah, ajannya jual lufut, hayalah salah, hayalah salah. Nah, sekampungan ini kan memikirkan siapa nang pantas. Itulah ada kriteria paseh. Itulah ya Allah. Nah, sudah. Soalnya sekampungan paseh. Siapa nang pantas? Aturan mainnya dan semanyaan demi langgar, demi tiwada. Amun papadaan kita bercakap, papadaan kita berkelahi, sikung menuduh sikung, sikung menuduh sikung, musuh menyelinap nyaman benar masuk. Laki bini berkelahi, maling makan begamat masuk. Nah, berkelahi dalam kamar nyaringan suara, bakal kancangan jadi jemaling TV diangkutnya, diangkutinya bertar. Terima kasih jemaling. Politik yang hebat ialah bukan mencari musuh, tapi mencari teman. Cari kawan, cari teman. Pian tu guru pina tahu itu cocoknya pian pang bungol. Kok kada hendak bungol. Aku sudah bepadah lawan bubuhan partai, lawan bubuhan kampanye. Tolong Jako, apabila ada fotoku jangan dibawa-bawa ke kampanye. Kada apa-apa pang Jako, aku sudah bepadah nah. Bila ikam Jako membawa fotoku di kampanye, fotoku ikam tanding di kampanye atau ikam andak di HP kah? Ikam andak. Nah, betulis pulang guru Judi mendukung. Misalnya nih, masyarakat Jako mendustakan ikam. Kada mungkin guru kayak itu jabuannya. Malah Jako ikam terpuruk jadinya. Jangan Jako membawa gambarku, jangan. Pokoknya santai kita. Kada apa guru aja. Kada ulun ini bergambar segan pribadi ulun aja. Kada apa-apa. Tapi bila ikam bergambar, membawa dan menyurung-nyurung politik, tolong jangan, kasihan aku. Nah, oleh karena itu, ya Allah, tahu dah ikam ngolah artinya. Kalau ada gambar atau berpacang di pinggir jalan, aku deh lawan siapa kan misalnya mendukung, itu fitnah.
Itu aja. Ada bujur. Aku nangka ini pang sudah adanya. Ada pulang wartawan anak betakon guru pemilu yang akan datang ini menurut pian siapa nang pian cocok? Jako aku nang ko cocok biniku. Kadani secara pemikiran pian di antara calon-calon ini nah yang pantas dan bagus untuk menjadi pemimpin itu siapa? Nya wartawan kan danu kekawanan betakun juga nang pas nang pantas jako aku nih masyarakat. Artinya masyarakat bebas, umum, rahasia. Beduduaan cerita guru. Pian padahkan siapa nang pian pilih. Jadi kita aja berduaan bebas, umum, rahasia. Lain jika aku tim sukses, berarti aku kan harus mendukung satu kelompok. Aku kada tim sukses, kada guru kaini jenah. Ya dasar ada kenang betakun tubor, kada dapat. Jadi jako bebas, umum, rahasia. Pian guru waktu kena acara itu turunlah kano turun. Nah siapa nang pian cucu? Di beloknya benar aku. Jadi jako bebas, umum, rahasia. Itu kan aturannya juga kalau jako. Aturan masyarakat itu kan bebas, umum, rahasia dan harus dirahasiakan kan gitu lah. Jadi pian menyocok juga lah bro, menyocok. Kenal lah kena. Buktinya buku ciak nang ku cocok. Andi apa lagi? Allah. Aku mendoakan itu aja bahwa mudah-mudahan kita ini ialah selalu dalam lindungan rahmat berkah dari Allah Indonesia nih. Musuh menyerang hendak ke ininya manu kita hendak ke ini hendak ini itu nang dipikirkan itu nah musuh menyerang ini nang dipikirkan cari anu nang jaga nang bila tong celenginya matian musuh. Nah, misalnya kayak langgar tadi juga becacat iya imamnya kadada iya nang lalu anak halus jadi imam. Allahu Akbar. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun minta ridha dunia akhirat.